Mari sing song ini boleh kita set di anu tadi boleh kita khamo sa anu bahan juk ang first or second number ini kena sisiri khobor ham ya manai o sengsar no tai jungno jo tono yakar kelang Bwkha ke boleh kuno Bwkha khamo ang hai phano tam khanye ani age ngka bini ani 50 plus bini ke 48 plus bo 2020 ni simi sak ham yang gai accident ngai bisnau klaijak 4 years complete bo bed rest ke tini bo jongno joton yakar kelangkha ke ang tini thangmali achilongo abon bai no mo hai khwlaina ang time pass khlai video rok snamai Bwkha no methebo ke jotono hambai